nai tong nai joto khapang ni tahok tai bok sono chini kok tv kok bro news kok tuma joto lamsogo ang tong nong logera kes faide tini kok tuma chang khana layana o kok tuma rong kha obo sana thanga hangkai sekang o je kok thebe no ma thangsinai agi o chang khana o je buri chu bura nai khogo mayung buano empuru satei mayung buano empuru sakha hangke mayung to kotor ba mayung bua kotor ngo obono sana thanga hangke tere khe chai ma tongphu o empuru rok obo haino sem kaisa nukhung ba te kaisa nukhung khungnoi o nukhung khungnoi ni kok obono ang dak sang thang tongo mayung buano empuru bahai kaisa jemon buri chubura no khuko khnawo mayung buano empuru satei tere khai bo chai tongo ba kusubui tongo mane kokta nga obo haikeno bo tere khoroksa ni te khoroksa no khungo bo kusubui tongo jemon aidi je lombuta ang obo akong bareban sawo jemon gamai buphango totoba buphango jemon o khamta buphango totoba kusungma hai emon jemon khe je tege kha tongo je kuno buphangrogo o andlon buduk kusungma hai obo haikhe bo tere o buphango kolobui o buphango nosto khayan digi thangai tongo obo haino kaisa kok tuma koilar shorni khoroksa bwrui te khoroksa bwsai hingkai khuaini obo malani ni bwsuksi kok tuk koilar shor bai yang khuai abo borok hisangni malani siklan jora phanong tho kaijagai phanong ta কিন্তু বড় siklan jora no siklan jora o obo haike malani bahut kok tugu tangi hingkai kepal nangu kepal ge jetao kepalo klaimani bono ani bwsai bono ani hik hinino asuk haksal ba haksal kaijalai tongkha borjalai tongkha bisi kwbangma kakha bisi kwbangma kamani yagulo hingkai chelani sai bwrui bo hingkai hamjuk phainai bwsai hingkai o jagani hingkai bo tamungkha terek sini yarungi phayo bo mane sini yarungi phayo ta mane kesam balukjak mane power rungi phayo nukhung hukung khawai phaikya to power nongo janjane jesepano hamjuk katal phaitong phaidi katal bui kamingo phaide basai phaide ke hin mansi thangra gya abuni bisa bisini jesek mukhang karakpan thangra gyango je khoroksa bakrajung logi thana pangtho ba buparang logi thana pangtho buparangjung logi thana pangtho thangra gyango tangoi hamjuk katal ni bagai ngai jamai katal bo haino phaide kumoi phaide buai rok hinai telangna naifano je kun jaga kaisa berainin bagi pangtho kaka kakinaro mama mamino to phano thangya tangoi jamai katal obo haino je kaijak paimani yagulo obo hai bisa bisiknei ngna nangya tabung jorao hangkai tabung ni jora hangkai mas 2 mas nangkaino jesek mukhang kerak buri phano mukhang norombai thango lasia kiriya ngai thango e porebo bo jodino buma bupha bakrajak no tuina musungya selapho sem buri bo sem bakrajak duai tongna musungya nijini satima tongya nijini satima saya nijini satima tongya ang jodino bakrajak sekango bakran sekango buparangni sekang buparangjung sekango ang jodino mukhang jari ui tong hangkai ano jole jaknai afro walai nangnai obo hairno wansugui baksa tabung jora hangkai alka chao kaijak durabono kaijak paimani yagolong tangnai charai khnai engnai bsabuti engnai epore nukhung khalainai lasokai nijini bwsaini sakao ba bangra sakao kaui bokhorokni thok sugu ba bokhorok tongrutei tokrugu obo haino kaisa kok jeng tabuk srai digi thangsinai jeng norno to songket baino saikhnarika udahoron obo haino kaisa tei khoroksani nukhungo abo haike thangui bo je tosaring khlaina nayo obo haike nukhung sbai nayo obo hai somaso obo hai bwri rok tongmani kicharasa chelabo sem haino buini nukhungo buini nukhungni bihikno nogui buini bihikno hamjagui somas no nosto khaina nai oboro kichasa
saya jefuru beribo sem haino buini nokungni buini busaino busai tong tuino buini busaino hamjagi tongkha hangkai chasmai tongoi tongkha hangkai jodi chasmai tong tomani jana jini mane jodi bihik abono kasunon thangka hangkai kok saka hangkai bihingni against of case khlai layo ano no borok proof nukha hayungkha serenglai main facebook no hoitemo serenglai sereng phayo abo hai jeng kaisa sorat ba kaisa je jeng nala rogo jeng thokol tei thena tei sana thangkai kolok mano jeng sari maya thokol kai thegna khai jeng ma saro abo haino bo je kaisa facebook ni bising tino abo viral nglayo tamung sok layo gobangma hamya saya anggo tabo internet no kaham hene wanso layo ya kaham nang khai kaham ungo nang hamya khai hamya no internet dok ja ni isasi nang je hamya khlayo nang hamya post khlayo hamya no ungo nang kaham post khlayo kaham no post ungo nini kaham post khemono kebo abono bada khaiglak ego obo haikino kaisa yang sampa hawar thana bai khobjak hatimara kamingni bukhuk ayesa debroma te khoroksa buri hingkai sunalakshmi debroma sunalakshmi daspa debroma bo hingkai Kailasorni sunalakshmi hingkai Kailasorni bo kaijagai phaikya sampa hawar amchayono yang sampa thana andarta aro kaijagai phaikya ga ayesani hingga hatimara ga borong semna hatimara batamjan khobjago tau borok chongmuni o nok tang tonghaikang khnaw kintu bwsaibono onekbar bujogoi naikhapo bujokjagiya thasi ang samana hai lasoko bwsaini bangra sakai bokhorokni togrugo bokhorogo kai khiwo setuyo abo haing dong tabo gai ayesani bwsaino hamjakmung kubuli sika abo ani kokya abo just jeng information mano ayesani bukhungni kok mano jeng o kokno jeng dak saitongo ayesani bwsaino tabuk nang ani engsidi ang nungbai tongsinani himani jila oborok no tei no sekango je case test nglaikha borok ni obo women ps o thangoi borok ni obo je nimangsa wngkha gafru puro phonok ni rok hnai puro rok phonogo hnai phono laiye mobile ok narjakha je yango Sunalakshmi debroma phone ok narjakha puro ngai ogo women ps o phone ok narjakha ga oboni mangsa ngno paikha aboni porebo tamukha hin taisa je Sunalakshmi yang ayesano bosaka je nini bwsaibai nang divorce soidi nang jodi nin bwsaibai nang divorce soidi hangkai ang nini against case khainai nei phone tei whatsapp tei sarmani kok kintu o whatsapp tei sarmani logi yang naibai khangkai no ayesa naibai khangkai no bo direct remove khlai roha chawka tani rohorka kintu je rohormani ob je recording rohormani bo tani rohorpano to yango je message tanmani to abo tongo kintu obo bin hani tongo ayesan thani ngai je yango tai ayesani bwsai no je yang buri text khaimani ayesani bwsai text khaimani oborok ayesan thani tongo borok je whatsapp te text khlaimani ga oborok hingkai je ayesan thani tabuk agatoto xerox khlaijak kagos tongo oboni evidence hingkang khaitai te kaisa kok je Sunalakshmi debromani kaisa jeng obo photo nukha je khoroksa wanjita phani borok bai kobak laijak obo hairo jeng nukha ge evidence te tamo ge tabuk hingkai bo ayesani bwsaino sekna nai tongkha hanai jeng kok tuma manmani no jeng saima tongkha pang daw tai bok song jeng sawo je obo haitang di sakni bwsai tongo sakni bwsai bai nai de bwsak Kailasor haksalni o khuayo phaiye kaijagai ma tong phaikya nogo thangna bo phatsa thangmaya
kepal tongo si asa haksal be haksal mal layo jeta busai puila manmani obono ani rangsak obono ani rufai obono ani khumbar obono ani thokmotom obono ani khummotom hunisi hamjagi tongo nango tamoni bagले tei alka busai no nang hamjakna nangba obo sungmo obo nang tamoni bagai tabo buni nukhungo obo haike hor suna nai tong obono tei no je aisa miya kaisa sampa thanao mamla dikha je Suna Lakshmi Deborma Suna Lakshmi Daspa eba Deborma boto Deborma kaisa break up to Deborma ma tongnai Suna Lakshmi Daspa Deborma ge bo ani against case khlayo je nene busai bai nang divorce unara ingya hene WhatsApp tirok text khayo ba WhatsApp tirok ko WhatsApp te an voice message ribo abo hai rok nei tai ani photo hamya viral khlayo hnai obo hai khelaino je kaisa case rimani bor cyber crime logo thangpo Suna Lakshmi angkai bin logi tongo Nomita angkai Suna Lakshmi bor cyber crime thangka omen peso thangka sampar peso phaikya obo hai khlai bor aisani logi angko aisani against case khlai mani evidence proof bor anu phunu de evidence ne evidence aisan thane already tongo angko proof to ino miya bobo samba thanabo Suna Lakshmi ni mungoi Suna Lakshmi Daspa Deborma ni mungoi bo miya thanabo mamla rikha angka obo hai tabo aisani bo saino bosang koi honai je obo hai tangdi nijini bihek che kahamsa kahamnai tongo busa kahamsa tongo angka obihik busarok no khaisa busar neba tabo je sing khanamani hingke to aisani busai agi dino rang pasokai ribo tabo khoksa puisa riliya busano thangnai liya chamung riliya obo haikeno tabo jingjalok lai tongkhai nei jono saikhanai ka Ayesa Deborma angkai jeng Ayesa bo saino mo koinai je naidi obo hai buini nukhungni buini bihikno nasigei lo bungei nijini nukhung sabai obo kuno lab korei nijini bihik je tongmani je charimani obono kaham je puila manmani obono kaham kentu boroni hamjama tongo kentu oma hai hamjamung rok hingkai abo gothogya tangui nukhung paina jat hamjamung nukhung kumai thana jat hamjamung obo hai hamjamung rok hingkai khapiya samoyo nang thik ase je nang hamjak tongkha hingkai dara bachi hine hisabe nang hamjamung rimano ba manai bai kei ni hisabe nang hamjamung rimano phiyaba nukhung paina jat hamjamung rok hingkai obo gothogya gayang Suna Lakshmi Deborma ongo daspano bang koinai je buini busai no hamjak lab kore nijini busai je manmani kepalo je kalma je asa haksalni obono nang mankha obono ni laguban obono kaham hini nang tong nango nga khabang daw tai buksong paide jeng puila aisani mangphino nai negena miya je sampar thanabo mamla dimani Suna Lakshmi Daspa Deborma ni mungoi je affair khlai mani obono tai paide jeng puila o mangphino nai neno Asya nang tini je champo thana phaimani tamun bagi phaisa gari Suna Lakshmi ni bagi ma phaikya tamni bagi hinge chani ma bo ani bagi ereng majra beru hne ani mungui etia khaiku apun bagi ang champo thana wo phai tabuk ni mungui gas khlai ang bo khlai na tamni bagi hinge bo purup giri tudi he phununga nangna hin chawo tabo ani thane joto purup tongi ko ani bo sai dai tamo khaye SMS khlai mani ke abone bage ang tabuk thanawo phaikata kes khaina mo bini mongni Suna Lakshmi ani nukung hapai no ani nukung tabuk songja nos tongi bai thangate ani bo sai bini dare no sungno ngasi liya sari liya khani liya 8 mas ungi tongkha ke bo ano dom kiriu nin bo sai no tangna bage soi na kari bi liya hangge ni mongri kes khaina ni bo ano 14 tarik u mas ni November mas ni
anu saharo WhatsApp ti voice recording khayi amon bage ang tabuk campur thanawo phaijak Oke, kada khaike je tai ingko khaike API dak laike API khari kang copy dikhana copy dikha acha angke tabuk je nini munggai je ob case khamle tan bagai bo ani bo sai bai tong mani kri hini bo API khai pu ani munggai tabuk ani bo sai bai tong mani tong no ang tabuk ma sai ya ani bo sai tabuk sino nasilia sino pas 6 mas 8 mas ungi tong habini daranya bo hai beri suna loksmi hapai mani bagai no sino tabuk ani bo sai sino jari liate sino nasilia te sino hamjak liya Suna Lakshmi ni parale boro suna loksmi pala para hingke koilo sohor para bo yango hamjuk phayo bo jaga bo campur nini mungkai ani mungga ani mungki ayah sade berma parang kai para hingke kuai campur hati mara Ingke nugui makana khapang daw tai buksong mia sampo ha thanawo thangai mamla kaisa khlaimani Suna Lakshmi Debram ngo daspani munggai rimani Ingke tabuk lukurok obono tamu bujinai lukurok busajote obo je wansukman obo rangno wansuknai dedi obo hairok chadasa obo hairok angle sajagya je busai tongotei bek tongotei hamjamung obo haike no khongbaina jat hamjamung rok obo jibon phano gothogya Ingke o gothogya no gothogna bagino jong salburum burum no phunogoi tongo omo hairok tangdi omo hairok manchaya Ingke omo hairok jodi ingli thangkangkai nini sakni no khongbainai nini busaboti masaya ngnai bufa tongoi se jeng busuk obab kochi ingli tong tabuni joraboto tamugi hingkai ajina thangkangkai bahut somoy nango rang puisa khainangka bahut somoy nango bainani bo somoy srapchani si kintu ajinani thangkangkai bahut somoy nango kintu sabainani somoy srapcha nangya kisa tini bising bai thangbujo Ingke obo haino tabu je obo hai nukhung hukum khaitonai rong bagai jeng salburum burum no kok gosari tongo je omo hairok mane chaya mani jora hinai tongo o jora no nang parma khlainai o jora no jodi par khlaya hangkai nini nukhung bainai nukhung bai kuno lab kore nukhung ta sabai laidi hamjamung obo hai hamjamung rok tari laidi obo hai hamjamung rok bai nukhung bai basabotini bipod bial bikha ngi lab kore khapang daw tai buksong joton norok sabdan hojao tongdi obo hairok chaya Gana rono thasin to jong phunugin paikya Ingka phaide jong tamo khapang daw tai buksong jong tekai ha jagani mangphili nainai omo hongkai 27 Kolyanpur Brahmannagar Bidhan Sabha Kendroni bisingo khobjak Manik Chandra Para o kaisa wanjai daphani borok oro bo hasing tisawai tongo naki mo legal na unlegal umto silia Kentur bini license tongko kre license tongphano omo haikai chere rok thimoto chayano hangkai cherai khorok nei aro thekya khorok sangkai Modon Debormani cherai te khorok sangkai Raju Debormani cherai hangkai aboroni cherai rok je o hasing je khaimani hasing ja tamnan hasing gat khaimani o je hasing burungo thangai borok thanglaikia thanglai no gana bo jahatu borok thanglaikia angkino orobo hasing phobjak tinggai khoroknai cherai langma ariwi thangka cherai busa khoroknai langma ariwi thangka hangkai o sai parani borok rok paithago saimanai chirokho laikha akon laikha hangkai borokni busani saimangkha je Modon Debormani sajala tai Raju Debormani sajala hinai saimankha hangkai o kokno khnaoi TWF ni president Monihar Deborma bobo thangsoika yang jahatu bobo kaisa jaga program phaimani ba hanggen thangai borok santonarika je nukhungo omo hai thiman to chayano tai to busato kifli malia haifano oboni bagai jeng tamu khlaiman nangkhai jeng andolon khlainai tai obo hai taksu jotei je haching tisanai je borok bo takbo thimani koktuma khnai phano se takphano phainai phaya hnibo sai khnarika phaidi puila jeng o je 27 Kolyanpur Brahmannagar Bidhan Sabha Kendroni Manik Chandra Parani je charai khoroknai thimani o mangphlino jeng naine no tabuk phaidi Tini jong 27 Kolyanpur Brahmannagar Bidhan Sabha ni bisingo khobjak Prem Singh Orang bisi Manik Chandra Parani norok joto saimano nukhana miya sariko oro chini khorok nui charai busa
kainai poribarni jini taku tamsing hamani Madan Deborma tai kaisa taku Raju Deborma borok ni khorok ni busa o sungsana yakari naka tamungui khoroksa borok ni business sana ni thangtini wo khoroksa borok ganang na thangtini wo ki tai khorong ni nukhungni ondokar mane andra gundrang thanai borok khorong ni busa thikani abo belai khei wana masingsa belai khei selang masingsa oro kaisa hasing ni kwar khlaijaka o a jaga wo cherai rokba kuthuk no khangka ba hasing ja bulung ka ba cherai rokba thangnai thangui ja pia ba abono emon babe borong nirobata khai sring ka tongkha huimane hake tongkha je tabuk পর্যন্ত বং ফ্যামিলি ফাই খাচ্চাং মারি ফে নাই ফে যে ও হাসিং বিজনেস খাইনাই হংকে ও বাহাইর খাইयै তিনি চিনি খরকনি নুখংनि आन्द्रा गुन्द्राङै थाङो खरकनि साजाला बं कमाय थाङो आबोनो खोनावै जों दिनै व फैसा रांजागो गाजा प्रग्रामाव थांमोन लामाव खोनागांगानो बखा दंमालि आं ताइ आंनि ब्लक प्रेसिडेन्ट दं आंनि पिडब्लिउएफ सेन्ट्रेल कमिटिनि भाइस प्रेसिडेन्ट काजल रुपिनि चिनि नाइसा चिनि भाइस प्रेसिडेन्ट दुर्गा प्रेसिडेन्ट ब्लक प्रेसिडेन्ट दं ताइ अरनि बिसि भाइस चेयारमेन चिनि ताखुसं जत्त अ गामिनि बररक जों बरक बाय मालायनानि बागै आव बिनि बसा अ संजानो याक थाम थैथामता जों ताइ फेरग्रि मालि हाइपानो बरकनो जों बबा हायके खाचां माया फरिमान ताइ बबा हाय बुदिरिमान कारण निनि बिजनेस जानानि बागै आनि बसा थै थानाय खरं नै नुखुंनि बसा कमाय थानाय आबोतो बेलायखाय वाना मासिजा जों खरकजा बसा बानानि हिंगाय जे बुमांनाय रसाय मानो 9 मास बहगसन बुसा कष्ट खाय बहगसुवै बन बावै पुसिनानि अखुरिनि बसा जों थै थांजागो आबो कुनु मते बखा मानिनानै माया बखा बेलायखायनो योगो आबुनि बागै आं अबनो न कन्डेम खायो याखायबा बेलायके सेलेंगो ताइ जों अबनि बागै जों प्रतिबाद खायो ओ जे हासिंसा आरो खुरजाकमानि हासिंसा आरो नितलांजाकमानि आबनो बदमा खायनाय खाया हंकाय जों आबनि सभा सलिनाय जों आबनि बागै आन्दोलन खालायनाय प्रतिबाद खालायनाय कारण निनि बिजनेस सलिनानि बागै खायदि नन बिजनेस खायनानि माना खाया फियाबा kami amcai ni sarai khonai rok ni set satna nai tuguino kami ni sarai rok babanchi thun borok jahate abo kinate boundary ri sarai rok aro thangi thungi ti kini kaham kai khai kan kuno apoti ningla khone pheba tini sarai thui thaga khorong ni nukhung ni busa harika nin busa judi thikang ga nang bahai ma oinai no abo kebo nin borok ani borok kuri kintu ba जों आबुनि बागै प्रतिबाद खायो जों आबुनि बागै कन्डेम खायो आबुनि बागै नाय तंनाय जत्त लुकरकना आं कयो बरक बेलायखे गोरैजा नुखुं बेलायखे मासाया मानैनिया बिसिङावसो बंनि बसा कमायो दिनै बसा थै थानाय बंनि नुखुङाव बबा हें दखना अबुमा मांनै अबुफा खरंनै मासिसा आबुनि बागै न जत्त नायफैबायदि बरकनो जे मानसा सुबा फायबायदि जोंबो हामेसा न जों बरक बाय तंनाय बंनि बिसार जों नाय तंगो बरकनि बिसार माया साक जों बरकनि लगिउनो तंग बेलायखे हाम इनके लुगुइ मानखना खापां दावताय बुसं जे यांगो 27 कल्याणपुर प्रमनगर विधानसभा केंद्र जे प्रेम सिंह उरां जे बिसिनि खरक निचराय थैमानि ओ मांगफ्लिन तनारक नुखा इनके खापां दावताय बुसं मुसं नंसितो नाराबाय सालो नांगमानि ककते बसायखनानाय नांगमानि जरा नांगमानि कक थेपानाय नांगेनि जरा नांगिया कक तो जों सागलाक किन्तु नांगमानि ककनो मांग जों साय थांनाय ताइ फोरोंगि थांनाय बुजगै थांनाय नाय तंदे सालब्रुम ब्रुम जया करे चिनि कक टिभिनि अ मांगफ्लिरनो